Dati lang. Dati lang, dati lang. Dati, dati, dati lang, dati lang. Tal, tal. Dati ako, sir, pare. Ayun na, nabalasa na. Manalangin ka na lang ng pabaliktad. Bumaliktad din. lang, no? Okay? Ako may magdadagdag po. Break, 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 break. Pampanga. Sige, bossing, ah. Break, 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 break. O, dati lang, hindi. Break, break, break. Dati lang, pre. Par, ingat, ingat, boss. Dalawa. O. Break, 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 break. Dalawa lang. Sama mo si boss ng 100. Break, break. Sama mo si boss ng 100. Boss. Pwede mo na? Magaling na, swerte pa. 4-1, boss. 4-1. Break, break. 1-5, ah. Break, break, break. Lima ka na. Lima na. Nagdagdag mo yung piso. Boss, dagdag ka ng isa. Antay, antay. Wala kayo. Basta doon, dati ka doon. Tatlo. Sir, Christian. Sir, Christian, Christian. President. Sir, Christian, Christian. Boss. Sir, Christian. Dos. Dati mo lang, boss, dati mo lang. Boss. Piso. Dos. Dalawa, dalawa naman kanina pala. Ano yan, siyempre, ulo. Matalastas. Eh, nakapusta siya yung pare.